Miss Havar ke hat 2025 upon 360 dan pon bomlo. Non ke bang ji ingding thong ke bracket hom. Jonel Kirby Youth Festival 2025 Havar ke hat sang timili patrua klamalo. Kirby Student Association Haurakhat Head Branch atoma hin patir pipon. First Miss Havar ke hat Kirby Traditional Fashion Show ko chapati padopon ji lasi. Non ke bang ji 27 September penke audition padopon po. Lapen Grand Final abangke 30 September 2025. Lapen First Miss Havar ke hat Kirby Traditional Fashion Show kachapati dunjuning hangabang phi do ana phan chitami labang so number along contact ra home ignon join fee abangke pharo popira amithangamen prabjin pen registration dun ignon winner anong a Suri Cap first runners up Suri Troxy Lapen second runners up Suri Pho Lapen is sponsored by in memorial of late Premila BP XEM Karbi Anglong Autonomous Council wife of Sri Kharsing Ingti ex-farmer minister donated by winner Lapen second runners up abangke Mrs. Lukhimi Khopi Lapen first runners up abangke Damian Charan atomehin pensi Pajerpon Ikpo media partner by Public News Karbi Anglong Lapen News First Karbi Anglong Sami Lukhimi Kropi la non nilitum the host ponji event la non Miss JKYF Hawar ke hat audition ki piponji la ke taring ko ya Troxy arni la so audition arni kaching thang nangji address code la ke blue jeans white top la pen heel la pen a height ta meter te la pen a weight ta nilitum lang konte la sinang nilitum katuka weight tum han at sitame kachapati dia bang pitu han an sitame la that contact number long nakahumi ji phaji tuning bilo kardo halo jengsi ini nilitum resmit kipat do pona long jengsi na nilitum han dak media kore ma joroba pilo ki jengsi pini nilitum resmit kipat do pona long aputha bachini kang tong lokren lo nilitum non mate non angkile ji indeng ra thongkep ra ke thom Karbi Jonel Youth Festival along nilitum Karbilo Charlie asong hin pen kichengsi Miss Havar ki hat paduponji laso ki patu pon along ilitum kato gawe yang tona kategori pen chengla pon tu pachini pon po pining mate kichengsi lang nilitum la Havar ki hat ahin pen la raje ki cepate mate pindeng sempot ki cepate kibi pon so kibi pon along ilitum kacerap do ilitum along aku ni Lukhimi Kropi tapi dari itu lah Karbilo Charlie tim weekend sih dan pasal program में postpone लो मते देंगपon लो asolong Karbi Cultural Society mate Hawar ke hat kisias jo lain benda nang cerah nang citu dum lo pasti lalo ni tum ke pachini ponji ke audition mate ada bang pathik pon ke lalo 27 September labente angdung giti mate grand finale ke pada ponji labang ke 30 September sangti mili aklamalo lasi lasolong nilitum join fee bang ke haropo and pongo labente lasolong prize money bang ke 10,000 winner 10,000 labente first runners up 7,000 labente second runners up 5,000 laso anong people mate nang pajir pon mate nang sponsor dun ke elitum kaching hon abarim XEM Karbi Anglong Autonomous Council Karlitang Remola BP hinten amen pensi elitum han maso anong mate sponsor dun lo lake elitum jini lo kadawenda non abarim do bom former minister Kharsing ti alang dia hema sorben kan sih gitu loh lasi laso long ceng ben kijut koson ben si misen ben pacun bonchima long ki elitum Hawar ki hat ari so ejang tum hanta mate Hawar ki hat ara tum hanta nang cerah nang citu tum to besi ning thelo la pente isilam nang dua ko pachini pon thuji dalo
ilitum hawra kharalong kopai gemi pen ilitum mate ilitum bilo puje achanak mate men ilitum la so program kedeng ko la si dak kichok chikile le do an kami dia kon kopsi ning se pa